Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi lungset aum lheh jengin, thusim a hung lut jousen ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Chule channel kithopi nan like, share, subscribe ina bol ding uvin jong kahin tem uve. Movie kipat na hin school chapang ho chuti ahi pet u hi ahung kimu in, hiche chun jan ahitan. School chapang ho chu a insung miteuvin ahung pui diu chu ahin, hiche ho lah a numei chapang khat nu chun anu apa chu aholin ahinlah anu le apa chu amu mong mong tapon. Hiche pet don tah chun anu chun phone call ahin bolin, anu in jong chapang nu koma chun, "Boi, kahung pui thei lou ding ahitai, kengin hung tan," tin ahin seitan ahile, hiche anu in asei chu ama jong chu alunggel anommo lheh jengin, alangkhat a aloi agol ho a insung miteuvin ahung pui u chu avein, lunggel nommo tah in bus a chun in lam jon dingin ache tan ahi. Hiche chapang nu min hi Nina ahin, phat chomkhat jou hin Nina jong aumnau koma bus stand mun chu aga lhung tan, ama jong akum lha tan ahile, hiche pet don tah chun gu ahung ju kit in, gu ajuh phat chun ama jong chomkhat chu aumin, gu ahai lou ding phat na chun bag chu akikhuh tho in in lam jon dingin ache tan ahile, hitia ache pet na chun gari avom khat hi ahung kitolin, ama koma chun ahung kingai in, kot chu ahung kihongin, ama jong chun thildang seilou a chun gari sung chun alut in, hiche gari tolpa jong chun aumnau apartment chan chu apuiyin, ahinlah hiche ni jan a chun Nina chu in aga lhung jou tapon ahi. Hichan scene akikhelin, ni ijat jou ham ahin, Nina anu hi ahung kimu in, Nina anu jong chun jan khang ahin kitchen a chun me ding hi a-at tan ahile, hitia a-at pet na chun anung langa kona chun achanu Nina chu ahungin, Nina jong chun anu koma chun, "Henu, kahung tai," tin ahin seitan ahile, anu in hiche ajah phat na chun amit asanin, amit a kon chun mittui ahung potdoh in, ve jong ve ngam talou a chun kicha tah in statue banga hin ading tan ahi. Nina nu in achanu chu ipi bola avet ngam lou, akichat jeng ham iti ahile, news a hin ni get masanga chun Nina athisa atahsa hi mun khat a hin suitcase a akichon amudoh uvin ahi. Khatvei nilhah a gari apupa chu Nina chu atha ahitan. Hiche jeh a chu Nina anu in anung langa kona Nina in, "Henu, kahung tai," tia asei chu koidang hilou ding, Nina alhagao thilha ahi ahet jeh chun akicha in, chujongle hiche ni jan a chun ama in gapui hen lang hile, hitobang tosetna hi ato jong ato lou maithei ahin, agapui lou jeh a hitobang ato chu ahitan, ama lunggel a hi Nina athi hi ken kagapui lou jeh in, kei eingoh intin, kachungin lungna intin, alhagaovin ei-engbol intin, eisugenthei inte, tin agelin, hiche jeh chun apum mu ngam pon. Chujongle Nina athi jouva kona hiche ni jan seh seh hi hung ahipon, nilhah ijat ham hi hung ahitan. Jan pung 10 seh le hin in ahung jin, anu kom hin, "Henu, kahung tai," tin asei jin, ama jong hi kicha tah in hinkho hi amang jingin, achanu mu ngam lou a chun hinkho hi amangin ahi. Alangkhat a bag jopa hi ahung kimu in, amin hi Joseph ahin. Joseph jong chun news a Nina thi dan thu chu ahin mutan. Nina athisa atahsa suitcase a kichon amu phat na chun, hiche suitcase chu ama dukan a kicho ahi dan chu ahin hetan. Ama jong chun agel gelin ahile, ni 10 masanga chun pasal khat hi suitcase cho dingin ahungin, hichepa chun check hin apen, check a amin chu An Seng Yun akitin, ahinlah amin hi Jason ahin. Aman jong bag achoh jou jou a chun apotdoh pai tan. Ama potdoh doh a chun pizza delivery boy pa hi ahungin thil ahung choh in, ama jong chun check in apen, check a amin chu An Seng Yun mama ana kijih kit in, Joseph in hiche amu phat na chun alung adong lheh jengin, dihthei asa tapon ahi. Phat chomkhat jou ahin, Jason in jong a in a kona chun pizza hi order abol tan ahile, pizza delivery boy pa jong chun a in chan chu aga thah tan. Hichepa min hi Tom ahin, Tom jong chun pizza chu apen ahile, Jason jong chun Tom chu hiche lai mun a konin potdoh loi le atin sum chu ape kit tan ahile, hiche pet don tah chun Tom chun insunga kona chun husagin hi ahin ja tan. Hiche ajah phat na chun dihthei asa pon, ama jong chun Jason koma chun, "Tulhah a hi thumvei order nabol hitan, livei nabol ahile khat free a namu ding ahi," tin aseijin ahou thipthap tan ahile, hitia Tom in ahou chu Jason chun pha asa pon. Jason chu phoh kitin aphoh in ahou seh in anodoh tho tan ahile, Tom jong chu alung ahang lheh jengin ahi. Tom apotdoh jou a chun Jason in jong pizza chu achoiyin basement sung chun alut in ahile, asunga chun Nina chu ana kihen in, Nina in jong Jason amu phat na chun Jason koma chun aka pumpum a chun apao theilou, asei theilou sasa chun, "Lungset tah in neilhadoh in," tin aseijin ahinlah Jason chun khole phale jong atipon ahi. Hichun present in ache kit tan, Tom jong road a akitol pet ahin, mun khat ahin numei chapang khat hi toh ahung kitoh lhon tan. Hiche chapang nu amu a chun Nina ahisah in ahi. Hiche chapangnu min hi Lily ahin, Lily hi Nina toh akilou akilou hon chu ahin. Tom in jong Nina toh kilou asah, Nina ahisah jeh chun, chang le hel a chun ave tan ahile, Lily jong chun Tom chu ahet khah lou ahi jeh chun, hitia Tom in avet chu akiphalam lheh jengin thipbeh chan adalha tan ahi. Alangkhat a Jason jong a room a aum pet na chun phone call chu ahung tan, aman jong apick tan ahile, aumnau building in a natong ho numei khat nu chu ahitan, amin hi Olga ahin. Olga in jong Jason koma chun, na room kahung check ding ahi tin asei tan ahile, Jason chun angainom pon a phone call chu athapeh tan ahile, hitia a phone call athapeh chu Olga chu alung ahang lheh jengin ahi. Ahi chu khatvei vei teng le hin hiche lai building na cheng ho a room u hi check abolpeh jiu chu ahin ahi. Phat chomkhat jou ahin achanu chu in ahung lhung tan. Olga achanu hi koidang ahipon, Nina toh kilou nu Lily chu ahin, chujongle Nina te toh aumnau building in hi thakhat ahi kit in ahi. Hiche ahin achesa ni 10 masang hi ahung kimu in, Jason in jong Nina atha ding kon ahin pizza hi anehsah in ahi. Ama in mi atha ding kon teng le hin pizza hi anehsah jin, Nina jong chun pizza chu akilah in aneh in, akap pumpum a chun Jason koma chun, lungset tah in hiche lai muna kon ahin nei lhadoh in, hiche thu hi koimacha koma kaseidoh lou ding ahi tin aseijin atao tho jengin ahinlah, Jason chun Nina thusei chu hole phale jong atipon, hitichun sehlen tah khat hi akilah in Nina chu ajep lih tan ahi. Hichun present in ache kit tan, Joseph jong chun hiche pasalpa chun Nina chu atha ahi ti chu ahechen mongmong jeng tan. Ama jong chun police ho koma report bol ding atin, police ho chu call bol ding ati tan ahile, ajinu chun ahin jahda tan ahi. Ajeh chu ajinu chun, hiche ho kikah a hi ei inat phah louva, ijao phah louva ahile, nat got lou ding, kisuboi lou ding ahi e tin asei tan ahile, Joseph jong chun ajinu thusei chu angaiyin hitichun report abol tapon ahi. Alangkhat a Tom in jong Jason chu aginmo thimthim jeh chun, internet a hin Nina athina chungchang chu akhol tan ahile, Nina athi masang jep ma Jason in pizza order ahin bol a, agathah chu ahin geldoh in, Nina athi masang jep ma pizza agathah pa a chun, Jason a room a kona husa ahin jah chu ahin geldoh tan. Hiche geldoh jeng vang a chun, amit tah a amu lou, ahetchet mongmong ahilou jeh chun angoh tahtah thei deh pon, amo aginmo tho nalai jin ahi. Alangkhat a Nina anu jong chun, achanu Nina lhagao a amumu jeh chun, akicha behseh jengin, hiche ni jan a jong chun, table noi chun kicha tah in akisel in aum tan ahile, hiche pet don tah chun, ajipa chu ahung lut tan. Ajipa in ajinu table noi a amu phat na chun, alung adong lheh jengin, hiche lai mun a chu ipi nabol ham tin adong tan ahile, ajinu jong chu ahung potdoh in, Nina anu jong chun ajipa koma chun, ahipoi, hiche lai in a hin kachangseh in kaum nom tapoi, Nina kamumu jeng jeh a kakicha val jenge tin aseijin ahile, ajipa chun adonbut pon. Nina anu jong chun ajipa koma chun, tujan a jong chun kamu e ati kit in ahile, ajipa jong chun, nakhut a chu ipi nachoi ham atin ahile, ama chun akichat val jeng jeh chun cross lim hi ana kichoi choi ahin, ajipa jong chun Nina anu koma chun, nangin nacha nakichat, kei lunggel a bon hi, jan mang beh hijongle kimu hen lang kikolchah jeng le kati ahi tin aseijin. Chujongle, nacha nakichat dan hi, tuchan a nacha banga jong nagel theilou lai dan hi o tin ahou tan ahi. Aumdan hi Nina dinga anu hi anuno ahin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, pasal khat hi ahung kimu in, hichepa hin het jing diu ahin, hiche film a hin amin hi Johnny ahin, Johnny jong chun gari atol in parking mun khat a chun aganga tan ahi. Hiche lai parking a gari kinga ho kitoh chet chet na kingahna thei ding ahin, line jong hi ajin, hiche line khokhel ama hile ama hin ana voh ji chu ahin, chujongle mi voh apon tho jeh ahin, jail in jong hi ijat vei ham hi ana lut tan, jail in aha lut val jeng tah jeh ahin, jail in hi a in nina in anei in, chujongle mi hausa sum le pai ahao jeh chun, sum le pai chun akilhatdoh in, ahung potdoh kit jin ahi. Alangkhat a pasal khat hi ahung kimu kit in, amin hi Gary ahin. Gary hi Olga dinga assistant pa chu ahin, aman jong pahcha tui achap pet na chun Olga chu ache in, Olga in jong Gary koma chun, ipi bol a, hiche lai building na um hon waste apai teng leu, waste lah a bu apai tha jiu khu navet ji lou ham, nacheck ji lou ham, complain tamtah pi ahung tai e tin asei tan ahile, Gary in jong Olga koma chun, iti aboncha ken kavet jou jai kei ding ham, katoh ding atam val jeng e tin asei tan ahile, Olga in jong, henge, natoh atam chu kahe nai hijongle, tua kon phateten check bol jin tin aseijin adalha tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Johnny in jong Kim kiti bura khat hi room khat sungin apuilut in avo tan ahi. Ajeh chu Kim in Johnny hi sum abat chu ahin, sum apeh mong mong lou phat na lunghang val jeng chu ahin, Kim jong chun Johnny koma chun, kei hi napu tobang kahi jeng tan, hiche jeh chun chance khatvei neipe kit in tin athumin ahinlah Johnny in avel vel a chance ana pe ahitah jeh chun anom mong mong tapon, mol chu alah in vei kit in avei tan ahi. Alangkhat a Jason in jong bathroom sunga thisan um ho chu asutheng theng tan. Hitia asuhtheng phet na chun Nina athisa lhagao apao gin a-o gin hi a room sunga chun ahin ja tan ahi. Hiche pet don tah chun Johnny chun kot ahin kiu tan, aman jong ahong tan ahile Johnny chu ahi tan. Jason chun Johnny agari ngahna muna angah khah jeh chun Johnny in jong Jason koma chun, thipbeh chan hung potdoh in lang nagari hung kitoldoh in tin asei tan ahile, Jason jong chu ahung potdoh in gari chu toldoh ding ati tan ahile, Johnny chun agari chu ahin tat kha tan. Hitia gari atah khah phat na chun Jason jong chu alung ahangin, ipi nabol ham aga tin ahile, Johnny chu alung ahung hang cheh in gari a kon chun ahung kumlha in chil aga set khum in Jason koma chun, kitat tel jongle ipi neilo ngam ding ham, tunung tuban hiche lai kagari ngahna muna hin nahin ngah kit na hile kamal tel ding nahi e tin aseijin anodoh tan ahile, Jason jong chu alung ahang lheh jengin ahinlah imacha asei ngam pon, alunggel a chun, hiche chapang vang hi nikhat katha thotho ding ahi tin agelin akitoldoh tan ahi. Alangkhat a Gary jong chun pam langa waste ho chu check abol tan ahile, hitia check abol pet na chun plastic vom khat pen deh duh kichun chu ahin mu tan. Ama lunggel a chu asunga hi bu khat toh um ham atin, ama jong chun ave tan ahile, hiche plastic chu Jason room a kona kipai ahi dan chu ahin he tan. Aman jong hiche plastic chu achoiyin hiti chun Jason room a chun achen, Jason koma chun, ipi bola waste a hi choi napai ji ham tin adong tan ahile, Jason chun, kei pai ahipoi, kei room a kon ahipoi tin aseijin akilem in ahile, Gary jong chun, nang room a kona hi nge hi ding ham, ipi hile, ju kadon na diman 100 tou neipe tang o, neipe le chun thu hi kichaisah ding ahi jenge tin asei tan ahile, Jason jong chu anomin sum chu pe ding atin ahile, Gary jong chun, ipi hile plastic sunga ipi um ham ga kive masa hen atin aga hong tan ahile, thil dang hilou, Nina school uniform chu ana kichun in ahi. Hiche amu phat na chun ama jong alung adong lheh jengin, ama jong chun Jason hi mi phalou mi that ahi chu ahepai jengin ahinlah avaigei tan. Jason jong hiche pet don tah chun sehtum chu ahin kichoiyin, angeichang tah chu akhetpeh tan ahile, Gary amit kisan ahin thisan alonglut jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Nina anu jong apam langa potdoh chu ahin, inlang hi ahung kile tan. Nina anu min hi Julie ahin, Julie jong chu step a chun ahung kaltou tan ahile, Jason in Gary akhet lhuhna muna thisan dim jeng amu phat na chun, ama jong chu alung adongin akicha lheh jengin, Jason chun hiche lai mun chu ana suthengin, Jason jong min ahetdoh louna dinga chun, juhai ho hi ana sep kei in, Julie in jong hiche amu phat na chun, lungdong tah kicha tah chun, kangcha cha ana che in, a room a chun alut tan ahi. Alangkhat a Danny hi ahung kimu in, ama hi security guard khat chu ahin, ama jong chun Gary chu phone call abol tan ahile, Gary chun a phone chu apick tapon ahi. Danny hi phatseh niseh ahin, amaiso hi alhai selsel khapon, lunggim mel hi apu jingin ahi, ajeh chu akom ahin, athisa mihem lhagao khat hi aumin, hichepa chun akihoupi jingin, achena lam jousen akivoppi jingin ahi. Jan ahung hi kit tan, Julie jong achanu Nina ahung kit ding ahitah jeh chun, table noi chun akiselin kicha tah chun aum tan ahile, hiche pet don tah chun Nina chun kot ahin hongin, kot a kon a chun mitko le lut in ahin ve tan ahile, akicha lheh jengin ahi. Hiche hin achesa a, Jason in Nina amat dan hi ahung kimu in, Jason chun Nina chu a room kom chan chu ahin pui nan ahinlah, a room lang ache ding kon ahin aman jong Nina chu akouvin, athil choi chu achoisah in kot chu ahongin, Nina jong chun imacha agel pon athil chu achoipeh in, kot ahon jou chun athil chu alahpeh in ache tan ahile, hitia achepeh na chun, Jason chun Nina chu aman in, akam chu asippeh in, a room sunga chun akailut in ahi. Nina chu chapang bou ahi nalai jeh chun, atha jong alhomin, imacha jong akituh thei pon chujongle, amuhma asippeh jeh chun, apao thei pon, apeng thei pon hiti chun, Jason chun Nina chu ana man in ahi. Hichun present in ache kit tan, Danny le Lily hi ahung kimu in, Lily in jong Danny hi angap sungin, Danny in jong Lily hi acha bangin agelin hiti chun, angailu lheh jengin ahi. Alangkhat a Tom in jong Jason chungchang chu aboipi nalai jin, Nina athisa atahsa akikoina muna mi umna lah a Jason agalhat dan jong chu ahin mudoh in, hiche pet don tah chun Jason chun phone call ahin bol in, pizza chu order ahin bol kit tan ahile, ama jong chun pizza chu alah in agathah kit tan. Jason koma chun, ni 10 jou tengle bou order nabol ji ham kati le, tuchung chu nahin bol vah na e tin adong tan ahile, Jason chu alung ahangin, kamtam hin chubang thudu hi in atin, ahin nodoh tan ahi. Hiche ni jan a pizza order lona ajeh chu, Gary atahsa chu chen bungbung ding ati chu ahitan, aman jong achen bungbung in, jing nikho hin bag kichohna mun in ache kit in bag chu agachoh kit tan ahile, Joseph in jong aginmo ahi jeh chun phedot dot in ave in ahile, Hitia Joseph in avet chu Jason in jong, hichepa hin eihetdoh thimthim hile akilom e tin agel tan ahi. Alangkhat a Olga le Danny in jong Gary umna ahet lhon lou jeh chun alung adong lheh jeng lhonin, Olga in jong Danny koma chun, tukah lah twi aha kiman lheh jenge, ole alikna khat toh um ham, phaten check bol in tin asei tan ahi. Hiche jou chun Danny in jong akoma um jing lhagao pa chu akihoulimpi kit tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Julie in jong agari chu sem ding atin gari semna mun apui tan. Gari sem hon jong gari sunga chun hairband khat hi ahin mu tauvin, Julie chu ahung pe tauvin. Hiche hairband hi Julie in Nina dinga achoh chu ahin, apeh masangin Nina hiti chun aum tan. Ahi chu Julie in Nina hi asunga peng acha ahilou vang hin alungset in angailu lheh jengin, alungsetna angailutna hi action hihen lang seidoh ding, hetsah ding atin ahinlah, hiche ho ahetsah masanga chun Nina in adalha man tan ahi. Alangkhat a Jason in jong suitcase a chun Gary atahsa chu aheng lutlut tan ahile, chupet tun tah chun phone call chu ahung tan, aman jong apick tan ahile, Danny chu ana hitan. Danny in jong Jason koma chun, nang room a konin twi aha kiman val jenge, ole alikna khat toh um ham tin ahin sei tan ahi. Ahi chu Jason in thisan sopna twi aha man val jeh chu ana hin, hiche pet don tah chun kot chu ahung kikiu tan. Kot ahung kikiu phat chun aman jong Danny a phone call chu athapeh in, lupna chung chun akoi in, kot lang chu ajon tan ahi. Danny jong Jason in a phone call athapeh jeh chun alung ahang behseh jengin, avel chun ahin call kit tan ahile, Jason chun a phone chu silent in akoi in, vibration hi aum in, vibration um jeh chun akithing thing in hiti chun anoiya suitcase a Gary atahsa kikoina chun akilelut tan ahile, suitcase jong chu ahung kikhah in akikam tan ahi. Jason jong chun kot chu aga hong tan ahile, Olga chu ana hitan. Olga in jong Jason koma chun, Nina athi jouva kona rule kisem lou ahin, hiche lai building na cheng jouse meeting mun neikhom ding kiti ahin, hiche a dinga chun nahung jao teitei ding ahi tin akou tan ahile, Jason chun, kahung jao lou ding, kahung lou ding ahi, hiche lai mun dalhah mun choma kache ding ahitai tin asei tan ahi. Hiche lai mun dalhah mun choma ache gotna jeh chu, hiche lai muna Nina atha jouva kona, Nina hin alhagao a akimusah jing jing jeh hin ama hi aum nom tapon ahi. Hiche jou chun Olga jong Jason a room a chun alut in, a room sung alutna chun a room chu aap thim tah jeh chun, Olga in jong Jason koma chun, hiche lai nang nahung lut masanga theng sesen ham kiti a nang nahung um a konin aap lha jeng tai tin aseiyin, chujongle asuhtheng ding chun aseiyin, window lang chun ache in khat toh in akihou tan. Hitia mi toh akihou pet na chun, Jason in jong Olga chu tha ding atin thil khat chu akichoi in, anouna kona khet ding atin aga ken go tan ahile, hiche pet don tah a akihoupi pa koma chun aumna room chu asei tan ahile, Jason jong chun akhen tapon. Olga jong chu ahung kinunghei in ahile, akhut a hiche achoi amu phat na chun alung adong lheh jengin, ipi nabol got ham, ipi bola hichu nachoi ham tin adong tan ahile, Jason jong chu akilep in, Jason in jong, hiche nachanu dinga, gift a dinga kapeh got ahi, ana choipeh in tin asei tan ahile, Olga jong chu akipah in hichu akilah in apotdoh pai tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Johnny in jong gari angahna muna kon chun ahin toldoh in, Lily chun alampi chu aseipeh in, ahin toldoh phat na chun Johnny in jong Lily chu card khat hi apeh in, boina nanei ahile, hiche number a hin neihin phone in, neihin kouvin tin asei tan ahile, Lily jong chu akipah in, henge tin akilah tan ahi. Loite ho, Johnny hi mi khoh tah ahi jing vang ahin, mi pha ding ahin, mi pha tah ahin, mi lungtheng tah khat jong chu ahin ahi. Hiche jou chun Lily in jong Jason a room mai a chun Gary a spec chu ahin mu tan, hiche amu phat chun aman jong akichoi in, apam lang chun apotdoh tan ahile, Julie in Lily amu phat na chun achanu toh akilo val jing jeh chun aman jong, kachanu lhagao hi kin ahitam atin akicha lheh jengin, Lily jong chun Julie chu aga houpi tan ahile, mihem tahtah ahi phat na chun Julie jong chun Lily chu a room a dingin ahin pui tan ahi. Hitichun amani jong a room a ding chun ache lhon tan ahile, Jason chun hiche amu phat na chun alung adong lheh jengin, insunga chun alhailut kit in kot chu neocha ahongin ave tan ahi. Julie in Lily a room a apui lona jeh chu, achanu Nina toh akilo jeh in, achanu geldohna kihoulimpi ding ati chu ahin, aman jong akihoulimpi in, chomkhat jou chun Lily jong che ding ati tan, ama jong chun kot ahongin asolin, kot a kon in chun aga ve tan ahile, Jason in kot neocha ahonna ana vetvet jing chu ahin mudoh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Lily jong school lang che ding ati tan. School a ache masanga chun Danny toh akihoulim lhonin, Danny koma chun school a kache ding ahitai tin asei tan ahile, Danny in jong Lily koma chun school a nache jongle chingthei tah in hung um in atin, Lily jong ache in ahung kile kit in, Jason a room koma spec amu chu Danny chu ape tan ahile, Danny in hiche amu phat chun alung adong lheh jengin, akoma um lhagao keu pa chun Gary spec hilou ham tin ahin sei tan ahile, Danny jong chun Jason chu agingmo in, apehpeh chun Jason room chun ache tan ahi. Danny le Jason jong ahung kimuto lhon tan, Danny in jong Jason koma chun, hiche lai room a hin twi aha kiman lheh jenge, alikna khat toh um ham, hiche vei a chu kahung e tin asei tan ahile, Jason in jong Danny koma chun, twi aha kiman nei le ipi boi ding ham, hiche lai mun dalhah a mun chom a kakichon vah ding ahitai, kapotdoh vah ding ahitai tin aseijin, kot chu abon tan ahile, Danny jong chu alung ahangin, Jason koma chun, tua neilutsah nomlou, hichu neichecksah nomlou, nilhah tengle kahung phat thotho ding ahi tin asei tan, adalha go tan ahile, Jason in jong Danny koma chun, nilhah teng nahung thotho ding ahi ahile, tuin hung check in tin akou tan. Hiche phat chun Danny jong alut in, bathroom ho chu agave tan ahile, bathroom sung ho a chun imacha ahin mu pon. Hiche phat chun aman jong Jason koma chun, basement lang kacheck nom e tin asei tan ahile, ama jong chun kot ahonpeh in, basement lang chun ache tan ahile, basement sunga chun bag lentah khat jong ahin mu in, chujongle bathroom sung ho a chun sam ahi a, thisan hi a dim jeng ahin mu tan. Hiche amu phat na chun aman jong hichepa hi mithat miphalou ahi dan chu ahin hechen tan. Hitia aum pet na chun Jason in jong themkhat hi akilah in hichepa chu tha ding atin ache phei tan ahile, aman jong ahung ahet jeh chun akoma thi um chu akilah tan ahile, Jason in jong eisukha inte atin, hitichun akinungle kit in, Danny jong in a kon chun ahung potdoh in, apam lang ahung gei a chun, amit tah hiche amu jeh chun amitlhi in amang thei pon, alunggel anommo lheh jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Johnny agari ngahna mun a chun Jason chun gari anga kha kit tan ahile, Johnny jong chu alung ahang behseh jengin, Jason chu akou phei in, Jason koma chun, vel ijat vei kasei ding ham, kagari ngahna mun hin ngah in kati hilou ham, nangah teitei jeng atin, vo ding ati tan ahile, Jason jong chu alung ahangin kithoh ding atin ahile, Johnny chu kung fu them mi hat ahi jeh chun, akhut chu atuh peh in ahepeh tan ahile, Jason chun na asa behseh jengin ngaidam akithum in, ama jong chun asandal chu alah peh in, amei phlep tah chu vei kit in avei in, Jason koma chun, aban hitia hin hung um kit nan hin bol kit ahile phalou ding ahi tin warning ape kit tan ahi. Alangkhat a Julie in jong Nina room kot chu aga hong tan ahile, phat chesa hi ahin geldoh in, Nina adam lai a chun, Julie in Nina koma chun, na school kom uva thei ga um ho, kadu e, kane nom e tin asei tan ahile, Nina in jong anu alungset angailut ahi jeh chun, hiche nikho a chun school kikhen ahin, a school kom uva thei ga um chu abah pum in ahin heh bong in kipah tah chun, anu ding hin ahin choipeh tan ahile, in ahung lhun ahin, anu in bazar hin hiche theiga chu ana kichoh tan ahi. Hiche amu phat na chun, Nina jong chu amun akisuh tapon, anu jong pe talou a chun, a window panga chun akhai tan ahi. Hiche in present in ache kit tan, Julie in jong Nina a room sunga calendar chu ave tan ahile, ama birthday nikho chetna chun, Nina chun kanu birthday tin ajih in, hiche amudoh phat na chun alung ana behseh jengin, amoh kah jeng tan ahi. Nina chun anu alungsetna angailutna chu mudohsah tei ding, hetsah tei ding ahin ti chu ahin, ahinla anu in phat ana nei jou ji pon ahile, Nina adam lai a alungsetna angailutna chu ana he tapon, athi jouvin bou ahin hedoh in ahi. Chujongle Nina athi jouva lhagao a ahung ji, anu akimusah aji lona ajeh jong chu, adam lai a anu alungset angailutna ana seidoh manlou, ana hetsah manlou chu, lhagao kisan a hetsah tei ding tia lunggel anei a, ahung ji ahi dan chu aman jong ahin hechen tan ahi. Alangkhat a Jason jong anatohna a boss pa kom in ache in, a boss pa koma chun, hiche lai mun dalhah mun chom a kache ding ahitan, hiche jeh chun kanatohna hi transfer neibolpeh in tin asei tan ahile, a boss pa jong chun transfer bolpeh ding atin, a phone chu ngai ahin, ama jong chun a phone chu ahin mai lele tan ahile, a phone chu ahin mu tapon, a phone amu lou phat na chun agana thei bangin, a in lang chu ahin jon in, phone chom hi amangcha in, hitichun a phone number chu call abol tan ahile, vibration chu hiche suitcase chunga chun ahung ging tan. Hiche ahet phat chun aman jong suitcase chu hon ding ati tan ahile, a lock chu ahong thei tapon ahi. Hiche suitcase sunga hi Gary atahsa um chu ahin, a phone chu alahdoh louva mihon amudoh uva ahile, ahet pai jeng diu ahi jeh chun, alung akham lheh jengin ama jong chun hon tei ding atin ahinla, a lock ahet lou jeh chun ahong thei mong mong tapon. Phat chomkhat jou chun aman jong Joseph chu phone call abol in, Joseph koma chun a lock adong tan ahile, ahi chu a lock hi 0000 chu ahin, Joseph in aginmo thim jeh chun a lock kahepoi e tin asei tan ahile, phat chomkhat jou hin ama jong Joseph toh kimuto dingin ache in, Joseph koma chun na phone neihin pe in atin ahile, Joseph chun battery kanei hih e, switch off in aum e tin asei tan ahile, Jason in jong Joseph koma chun tujan tengle pizza ne a ka room a nahung ding ham tin akou tan ahi. Jan ahung hitan, jan ahin, Julie in jong me a-at kit tan ahile, chupet don tah chun Nina chu ahung kit tan, Nina in jong, Henu, in kahung tai e, tin ahin sei kit tan ahile, hitia ahin sei phat na chun ama jong chu nidanga bang chun akicha tapon akinunghei in ahile, Nina chu ana hitan ama jong chu ache phei in Nina koma chun, Boi, kahetthem lou jeh a hichan gei hi naso e. Hiche nilhah chun nang puiyin hung leng, hichan gei hi naso lou ding ahi, atin akikol to lhon in, ani lhon a chun akap lhon tan ahi. Hiche pet don tah chun jan pung 10 lang hi ahitan, Lily tho jong class ahung kikhen tauvin, amaho hi jan gei tahtah kikhen ji chu ahiuvin, Jason in jong hiche ni jan a chun Lily ahung potdoh ding chu angah tan ahi. Aman hiche lai mun adalhah masanga hi next target a Lily hi anei chu ahin, Lily hi tha a dalhah ding ati chu ahin chun angah tan ahile, Joseph in jong Jason ahetchet ahitah jeh chun ahung suboi tan ahi. Ahi chu Tom chun Joseph koma chun Jason aumchan jouse, aginmo dan jouse ana sei chu ahin, phat chomkhat jou ahin Joseph chun kho ahin hetan ahile, room khat ahin touna khat hin ana kihen in amu jong ana kikan in, hiche pet don tah chun apam langa Tom ogin chu ahin jatan, Tom gin ajah phat na chun aman jong pen ding atin ahinla amu akitom jeh chun apeng thei tapon ahi. Tom in jong Jason chu pizza ahin dalhah peh in ahung potdoh tan, apam lang ahung gei chun akhut ahin thisan ahung mat tan, thisan amat amu phat na chun ama jong alung adong in, sum chu aladoh in ave tan ahile sum a chun thisan hi ana mat in ahi. Hiche amu phat na chun Jason chu aginmona asang cheh in, window a kona vetlhi ding atin akaldoh tan ahile, Jason chun ahin he in ahin hoh lheh in ahile, hiche pet don tah chun Danny chun torchlight a kon in Jason chu ahin kho tan ahile, Jason chun parda chu abon tan ahi. Tom in jong Danny koma chun Jason in sum apeh a thisan amat dan thu chu asei tan ahile, Danny chun akhut chu akiat khah jong himaithei ahi tin asei tan ahile, Tom jong chun, chong chu himaithei ahi, ahivanga kaginmona asot ahitai e, police ho kom in complain kibol le phalou ding ham tin asei tan ahile, Danny jong chun, hetchen louva iti complain nabol got ham, nabol khel a ahile nang jail in nalut thei ahi tin aseiyin, chapang jan asot tai e, inlang kiche tan atin asol tan ahile, Tom jong chun gari akiman in inlam jon dingin ache tan ahi. Danny jong aumna mun chun akile kit tan ahile, akoma um ji lhagao chun Danny koma chun, Gary thatna chu Jason ahi e, hichu akihetchet ta ahile ibola police ho koma complain nabol lou ham? Ole, kum 12 masanga mi natha khah jeh a complain nabol nom lou ham? Nang ding lele kigel hih in, mi ding jong gel in tin asei tan ahi. Hiche hin achesa ahung kimu in, Danny hi professor khat ana hi in, khatvei chu award hi amu tan ahile, a student khat chun award amu chu guhpeh ding ahin tin ahile, hiche aguh gotna langa chun Danny chun hiche student pa chu ana that khah in ahi. Hiche atha jouva kona akoma lhagao um jing hi hiche pa chu ahi tan ahi. Jankhang hi ahung hitan, Johnny jong a imut nop laitah chun a phone call hi ahung tan, aman jong ave tan ahile Jason chu ana hitan. Aman jong apick in ahile Jason chun Johnny koma chun, na gari hung kitoldoh in tin ahin sei tan ahile, ama jong chu alung ahang behseh jeng a, pehpeh chun apotdoh in ahile, Jason chun road khat hi ahin kichoi in, voh ding hi atin ahile, Johnny in jong Jason koma chun, nei ga voh got ham, kidelpi dinga nei kou dan ham atin ahile, Jason jong chun road khat ahin kichoi in, akoma chun ache in, road chun akoi in avoh got tan ahile, Johnny jong akithuh in hiti chun ahung kidel lhon in, Johnny chun Jason chu voh kit in avoh in, ajona chun aman jong, nang chapang hi ijeh a nakigel ham, amasa chu tha ding hile katha jing thei nahi, ahivang kahing hoihoi le hitia hin um cheh cheh ham atin, road chu akilah in, voh ding ati tan ahile, Jason jong chun akeng chu atuh in ngaidam achuti thum jeng tan ahile, ama jong chun road chu apai mang in, aban hin bol kit a le phalou ding ahi, last warning mong mong ahitai atin, adalha tan ahile, hitia adalhah a chun Jason chu anui hiu hiu in ahi. Ajeh chu hiche road a chu a fingerprint alahdoh chu ahin, hiche road chu Gary atahsa akoina suitcase sunga koitha ding, miho in hichu amudoh teng leu, asunga road chu akhol teng leu, Johnny ahi ahet diu, Johnny in Gary hi atha ahi tia agel theina diuva, ama chun plan agon a hitia chu abol chu ahi in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Lily jong school a che kit ding ati tan, Jason chun hiche nikho a chu Lily chu mat kit ding ati chu ahi in, Danny in jong Jason amu phat na chun akichatpi in, Lily koma chun, jan teng le kon nahung pui ding ham tin adong tan ahile, Lily jong chun, kanu in eihung pui ding ahi tin asei in, adalha tan ahi. Julie jong chun Jason in Lily avetlhi lele amu phat na chun agingmo tan ahi. Jason jong chun Julie chu ajui jui in mun khat a aloi ho toh akihou pen amu phat chun aman jong ave tan ahile, hichea chun Nina chu amitlhi in ahin mu tan, akicha lheh jeng in ahi. Phat chomkhat jou ahin, Danny koma um lhagao geu chun Danny koma chun, Lily chu jan teng le kon agapui ding ham tin adong tan ahile, Danny in jong anu in agapui ding ahi tin asei tan ahile, lhagao geu jong chun Danny koma chun, anu chu che da hen lang gapui da tale iti um ding ham, hiche jeh chun nangin navetsui angai e tin asei tan ahi. Alangkhat a police ho chun Gary atahsa chu suitcase a amudoh u chu ahitan, asunga Ruth kikoi, Jason in akoi chu amahon amu phat uva chun, a fingerprint chu Johnny a toh akibang ahi jeh chun, Johnny chu aman tauvin ahi. Johnny amat u chu Danny in jong ahet phat u chun alung adong lheh jengin, Jason in ama a-oh louna dinga Jason a-ohsah ahi dan chu ahepai jengin ahi. Phat chomkhat jou ahin Tom in jong Joseph amang ahi dan chu ahin hedoh tan. Alangkhat a police hon jong Johnny police station apui uva chun, Johnny apa jong chu police station chun ahungin, amahon jong thudohna anei tauvin ahile, Johnny jong chun police ho koma chun, ipi jeh a neimat u ham tin adong tan ahile, police ho chun suitcase sunga Ruth kikoi jeh ahi dan chu ahin sei tauvin, ama jong chun agel tan ahile, Jason in ahin kou nilhah a Ruth ahin choi ahi dan, ama a-ohna dinga abol ahi dan chu ahin geldoh tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, jankhang hi ahung hitan. Olga jong a room a aum pet ahin aloi ho chu ahung uvin ahile, aloi ho um jeh chun aman jong adalha thei pon, achanu pui a chun ache thei tapon ahi. Julie jong chun Olga achanu chu achanu toh kilou ahi jeh chun ama jong chun alunggimpi lheh jengin, amaho school kikhen phat ahi phat a chun aman jong vaiphoh akikhuh in school in mun lang jon a chun ache tan ahi. Alangkhat a Joseph jong akihenna mun a aum pet a chun, akoma chun suitcase khat um ahin, hiche lai suitcase a chu a phone chu Jason chun akoipeh chu ahin, aman jong Jason umlou pet ahi jeh chun hiche suitcase chu itham in ahin bol tan ahile ahung kihon tan. Suitcase akihon phat a chun aman asunga um a phone chu aladoh in, mi koma kithopina thum ding atin, kithopina athum tan ahile, hiche pet don tah chun a battery chu ahung bei in switch off in ahung um tan ahinla, akithopina thum chu alangkhat a Tom chun ajadoh in, hiche phat chun aman jong, hiche vang hi boi mong mong ahitai tin agel tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Julie jong bus stop mun chu agalhung tan ahile, Lily chu ana um tan. Go aju jeh a Lily chu hung doh lou chu ahin, Lily in jong Julie amu phat a chun, in a phone kahaimil jeh a koimacha phone kabol thei lou ahi tin aseiyin, amani jong in lam jon dingin ache lhon tan ahi. Hiche lai koma chun Jason in jong Lily umchan ho chu ave jingin ahi. Hiche pet don tah chun, hiche lai mun a current chu thingin ahin tongkha in, goma ajuh chu toh ahile, short ahung che in, hiche lai vel sese chu light ahung thi tan ahile, Jason jong chun light athi chu chance atin, khat teni nunung chu ajui tan ahi. Hiche ni jan a chun Johnny jong jail in a um chu ahin, jail in a umna mun a kon chun aman jong, tujan a hi Jason hi katha teitei ding ahi atin, Jason that ding a chun ahung jamdoh tan ahi. Julie le Lily jong road a chun ache lhon tan ahile, anung lang lhon a Jason in ajui chu Julie in ahet phat a chun, Lily koma chun, kinung hei hih in, jangpet in che in atin, amani jong jangpet in ache lhon tan. Tom jong chun a scooty ahin kimat in, Jason te in lang chu ahin del in, Johnny jong chun Jason te in lang chu adel tan ahi. Alangkhat a Danny jong Olga kom chun ache in, Olga chu lunggel nommo tah in ana um in, Danny in jong Olga koma chun, nachanu pui a nache lou ham tin adong tan ahile, Olga jong chun kache poi e tin ahile, Danny chun, jole mi thatpa chun hin that kha inte tin asei tan, alung agim lheh jing lhon tan ahi. Julie le Lily jong akichat lhon val jing jeh chun, speed thet in alhai lhon tan ahile, mun khat aphah lhon a chun, Lily chu ahung kisep lhu tan, akisukha tan, hiche phat chun alhai thei lhon tapon. Hiche pet don tah chun Jason jong chu gari a kon in ahung kumlha in, ani lhon a tha jeng ding ati lhon tan ahile, Julie chun alungthim ahin phan in, hiche lai a chu gari kitol lele tho chu ahin, road lailung dan tah chun aga toupi tan ahile, gari kitol ho chu ahung kinga gam tauvin ahile, Jason jong chun amani chu athat man tapon, asohcha lhon tan ahi. Alangkhat a Olga in jong achanu chu athi bangin agel in alung ana behseh jengin among akah jeng tan. Jason jong in alhun ahin Joseph chu amu tapon. Joseph amu lou phat chun akhi lele in ahile Joseph chun anung langa kon chun attack ahin bol in ama jong aki-on in hiti chun chemcha hin Joseph chu a-oi tah hi asut khah peh tan ahi. Hiche lai mun chu Tom jong chu ahung lhung tan. Danny jong chun Jason chu voh ding tha ding ati tan, amani jong akihouto lhon in Tom jong chu ache in kot chu akiu tan ahile Jason chun kot chu ahin hong in Tom in jong Jason koma chun pizza free in gift in namu e, hiche thah a kahung e tin asei tan ahile Jason jong chun insung in akou lut in ama jong alut in insung alut jou jou chun Danny in Jason chu torchlight ahatna hat khat ahin amai chu akhopeh tan. Hiche pet don tah chun Tom in jong Jason chu amei phelep tah hi abehpeh tan ahile tolsena in akinei in basement sung langa chun akilih lut tan. Ama jong chun chemcha khat ahin kilen in hiche teni chu sutlih ding, satlih ding ati tan ahile hiche pet don tah chun Johnny chu ahung lut in Johnny chun Jason chu voh kit in avo tan ahi. Phat chomkhat jou ahin light jong chu ahung vah tan. Light ahung vah a chun Joseph jong chu ahin mudoh tauvin Johnny jong chu alung ahang behseh jengin Jason chu vo kitin avoh in ahile Danny jong chu alung ahangin, Danny in jong Jason koma chun, Lily chu natha ham natha lou ham, hoiya nakoi ham tin adong tan ahile, akhel langa chun Lily chu ahin mu tan, Lily amu phat na chun ama jong alung ahang behseh jengin, Jason in mi atha jina sehbuh lentah chu alah in, amei phalep tah chu akhetpeh tan ahile, hichea chun Jason chu athi tan ahi. Jason atha jou a chun aman jong Lily chu ave tan ahile, koi Lily mala chun akoma um ji lhagao pa chu ana hitan. Hiche lhagao pa chun Danny jail na um ding hi ana deiyin, hiche jeh a chu athana dinga hitia chu abol chu ahi in ahi. Phat chomkhat jou ahin police ho jong hiche lai mun chu ahung lhung tauvin, mi jong hi ahung dimset jeng tauvin. Olga in jong Johnny amu a chun Johnny chu mi phalou mi that in agelin, kachanu hoiya nakoi hitam tin akapum a chun Johnny chu avoh toh athoh in ahile, hiche pet don tah chun Lily chu ahung lhaiphei in anu kom chun ache tan ahile, anu in jong Lily amu phat na chun akipah lheh jengin hiti chun akol tan ahi. Police hon jong giri atahsa kikoina a Johnny a fingerprint toh kitoh thi um ahi jeh chun amahon jong Johnny chu atha a jail na um kit ding ahin apui kit tauvin ahi. Hichan scene akikhelin lha ijat jou ham ahin, Julie in jong hiche lai in dalhah dinga ana gel jing, achanu akichat jeh a ana dalhah got chu aman jong achanu in alungsetna angailutna ahetthem mong mong ahitah jeh chun aman jong adalha nom tapon, hiti chun dalhah ding ati tapon ahi. Alangkhat a police hon jong thu ahetchet phat uva chun Johnny jong jail in a kona chun ahin soldoh kit tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.